Ke sa vakadua na nomu vuniwai mo gunuva na vunikau ni tatarovi na peel, ena tolu na sala o rawa ni o tomana tiko ga kina na nomu gunuva na memu vunikau. Qo e dua na pakete ni peel, na Microgynon, qo na kena roka. O na raica ni 21 na wainimate ko tiko kina na vunikau tiko na wainimate, kei na vitu i ra qo e sega kina na wainimate, ya na suka wale ga. Kevaka o vinakata me yacovi iko na nomu mate ni vula e veivula, ka ga o na cakava na tekivu ga mai na nomu tekivutaka na nomu vunikau, gunuva tiko ga mai na koya tiko kina na wainimate, lai gunuva tale ga koya i ra qo. Sa dewa tale na pakete vou. Ni gauna ga o gunuva kina koya ka vulavula, koya sega kina na wainimate, ena lako vei iko na nomu mate ni vula. Cakava tiko ga veivula. Ya na kena imatai ni sala ni gunuva kina na memu vunikau. Kena ikarua ni sala, kevaka o sega sara ga ni vinakata me yacovi iko na nomu mate ni vula ena dua na yabaki, ena sega ni dua na kena leqa vei iko ke sega ni lako vei iko na nomu mate ni vula. Ena rawa ni vinaka tale ga vei iko. Kevaka o sega ni vinakata me yacovi iko na nomu mate ni vula, ka ga o cakava ni gunuva mai ko tiko kina na wainimate, yacova sara ko qo, ko ni gunuva ko ka vulavula, ko e sega ni tiko kina na wainimate. Dewa sara na pakete vou, tekivu tale mai cake. Gunuva mai ya. Cakava tiko ga veivula me yacova ni sa oti na vunikau, dewa tale vua na pakete vou. Ya na sala karua o rawa ni vakayagataka kina na memu vunikau. Na katolu ni sala, kevaka o vinakata me yacovi ga na nomu mate ni vula na veiva na vula se tolu na vula, ka ga o rawa ni cakava, gunuva ga mai ko i cake ko tiko kina na wainimate, sa dewa mai ke, calata koya qo me va na vula, kena ikalima ni vula se katolu ni vula se kava ni vula, qai gunuva koya qo me rawa ni yacovi iko na nomu mate ni vula. Ya na tolu na sala ni nomu gunuva na memu vunikau ni tatarovi se na peel. Vinaka.